Kadokave aphan ta Karbi Riso Nimso Rong Aje kardom. Thabi Ninghang pute anam pen lo bon jo don atum jo. Ghor ta dak do. Lanu Thengpi, Lanu Thengpi arai alongsi dolo. Alangli dak neli alongsi do, Ejang Rider, alang do, alangli si Ejang Rider pu channel along nangtum kadokave sami humri dam itha. Yo guys, non atum jo Lanu Thengpi along ta hedi. Mondir te mondir lo jo. Vlogs, Happy Karbi Anglong. Hello guys, amur dopik an, kadokave aphan sami pakam kolon. Lasi kadokave sami nanghumri non. Jo, arat dopik don atum jo. Jo. Ini ngarong me, me jo, kadokave sami nanghumri non. Hello guys, don mali jo non abang ke lake akhai, neli mehai lo, Mohendro hala Teron Gunda hala bangso asopo, akibi abang lo. Lasi, lapu channel subscribe tha, lapen like comments pitha. Kalang lo. Kadokave aphan sami paklang kolon sa armut dopik di kali ma. Oh, kalang, armut dopik di. Oh, gari ba. Lapen armut dopik, penang do. Jo guys, jo puta jo monit dopik an jo. Jo, jo guys, jo kadokave aphan sami paklang lo. Dak abang ke non non dak ke di. I love Taralangso pu adim ke jo. Klangkle pin lo jo don atum jo. Jo kadokave aphan sami paklang lo jo. Klangkle det biya di ko kali ma. Kalang, klangkle. La neo salang den ta lake neo salang. Athe halake neli mehai pinang mati. Ne ingjir pilang ke alam abang ke. Lalo don atum jo. Kadokave aphan sami paklang lo. Lasi nangpaklang munthu bompot. Don atum tangte pini vlogs tame kadokave aphan sami paklang. I love Taralangso pu along ke klangkle pin lo don atum jo. Ladak ketok dolo jo. I love Taralangso tho don atum jo. Jo armut dopik armut ongthu ong mai di ladak bai mane klang masi klangkle pin an lo lalo. Decoration langmepik pik mati di. Lasi kadokave sami nanghumri non. Pini an ke day 5 lo. Lasi non day 5, day 6, day 7 dopik lang lasi kadokave sami nanghumri non. Details cheng me jo don ke paklang munthu bompom. Kapu sami armut dopik guys jo. Jo, puta jo. Jo, langmepik an jo. Kadokave sami nanghumri non ning arong meme ho. Jo, guys, non atum jo Lanu Thengpi along ta hedi. Mondir te mondir lo jo. Jo, arat dopik jo. Armut lakha masi un-e jo. La-an monit ke-ong lo don atum. Meso ke klemat tanglo. Armut dopik lo guys jo. Jo. Oh, komat armut, armut lo puta jo. Jo, don atum jo, ghor ta jo, mane mane jongsi Thabi Ninghang pute anam pen lo bon jo, don atum jo, ghor ta dak do. Lanu Thengpi, Lanu Thengpi arai alongsi dolo. Labangso ghor abang ke, jo, mane mane jongsi kethap di pute, kethap melo, pu jalo bon don atum jo. Neli chethap ahi seta kadokave, Karbi Anglong arat chethap di Ninghang pute nanghumri non. Jo, armut dopik pini to ke hedi. Armut lakha masi un-e jo, arat dopik an. Aningkanvang ason kali, penang ke Golden Jubilee pase di. Don atum labangso ghor chethap di pulo tangte, osomar atum pulo tangte 100 tangho lapen akethe atum pulo tangte 150 lalo. Labangso ghor chethap di pulo tangte. Jo, don atum jo. Labangso ghor hedi. Anam jumo lo lasi kadokave lake kai lake chethap longve ajikali lasi pen ke labangso ghor konat pen tong van ne, labang details aju kenangsot lo, nangli lapen labangso ghor Meghalaya border. Anke? Non kona ha? Seranglong. Oh, Seranglong si do jalo hedi. Oh, choro lo nangli men ke? Ha? Jepson Ingti. Don atum alangli men ke Jepson Ingti lapen labangso ghor kevan abang ke lake Meghalaya. Alang hedi. Oh, Meghalaya pen non kedo abang ke? Oh, non kedo abang ke Seranglong to don atum lalo. Kadokave details ke nangji don nanglang thorno lapen ke pini angton pen kecheng nangji kedo-an ke nangtum aphan paklang ponji aphan neli ning aklong pen nangtum aphan than ponlo lasi kadokave sami tangte nanglang atum aphan neli details ke nangji don ke nangpaklang pon. Jo, arat dopik ko penang vek jo. Oh, guys jo. Latum ta nangdun side lo tho jo, la bongso atum, lapu bongso atum ta lo, hapu ta do, lapu bongso ta lo. Nangmen son lo ka? Jinong Hanse. Jinong Hanse, anke nangmen ke? Sorningding Hanse. Kalang ma, anke nangmen ke? Sar Kangkir. Kalang ma, oh. Jo, alanglitum alongsi ladak nangdun lo, bang ko-an lo ke bang ke kadokave ke? Ini ke ko-an lo, pas soi jon, hat jon bak dui ma? Non bang therok. Oh, alanglitum bang therok to labangso ghor kevan ke. Athe lubik pinak mati di re salam do. Lalo kadokave aphan sami tangte paklang ponlo don atum, nanglang atum bomon details paklang. Kan bang ke Karbi atum ta labangso ghor pu ahin abang ke ladak kepat mane vanlong lo, lasi kadokave aphan sami details than pon kalam abang lalo. Alanglitum ko-an pen akhelo ne ladak kevang. Lapen non arat ta dopik an. Lasi alanglitum aphan sitame, la-an si neli Karbi arat do-an pu sitame cherap chetudun nang. Lasi kedo-an ke neli dam, an ke nangtum aphan nangpaklang pon bom, bor-i pon bompo. Non abang ke lapu anat abang ke Nothengpi lo, hala abang Nothengpi lo. Non neli abang lapu hedi, left side mate arvi side si do. Lasi kadokave aphan sitame tangte paklang pulo dak abang ke. Anke puthot hadak anke chetong nangtum. Latum yo, amo dopik yo. Jepek matu ne guys yo. Solo ni mesen lang bo? Mesen lang, kadokave aphan ta Karbi Riso Nimso Rong Aje akardom dei ho. Kalang. Nangtum ke non ke? Nelitum ta non pini ke video ke banai dun loklo. Kalang ma. Vlogging dun loklo. Kalang ma. Choro lo. Koson di public atum aphan kepaklang unji ma lahai si nelitum ta bor-i pon bomlo. Kalang lo di. Kadokave ta Rublin Tari channel ta nanglang dun bom non, subscribe non dei. Kalang lo. Lapen alangli channel ta subscribe dun non. Comment pidun non, videos un-an share dun non. Karbi Anglong ta pachethang nang. Nangchethang nang, lalo choro lo ani aphanta. Oi to. Lapu alangli ta lo. Kardom, kardom. Kardom. Nang te ba ingnon, pini ingdeng Karbi Riso Nimso Rong Aje along ba ingnon do pining ke monit arlo dopik an lo yo. Dopik an. Lapu lang yo. Yo. Monit arlo dopik an lo lapu ke. Lasi nang te ba ingnon, di ke dak lo yo. Nang lalo. Nang, nangli channel chethan den. Neli channel ke Lifason Terang. Lifason Terang, kalang lo. Choro lo. Choro dei ke. Pini abang ke jo, Karbi Entertainer do, anke lapu alangli ta chetong lo, lasi kadokave ta jo arat ta ke-ong soli don atum. Lasi kadokave Karbi Anglong arat don pu sitame nangtum nanghumri non. Lapen pini abang ke day 5 an lo. Lasi non kevangji day 6, day 7, day 8 dolang, lasi kadokave sitame nanghumri non, lasi kadokave aphan sitame paklang lo don atum jo. Amura dopik jo. Jo, jo alangli ta dak neli along si do, Ejang Rider, do alangli vlog rider pu channel lo, nangtum kadokave sitame humri dam ik tha. Alangli ke ride lapu, wa, rum fi, gari pen jadi don atum lalo. Jo, hapu atum ta do jo, lapu ke bang khelo pen abang atum side lo, guys, don atum. Jo, monit dopik jo, pu mati jo. Jo, jo, don atum jo, jo. Amet thelo jo, aleng te aleng lo. Karbi te Karbi lo, don atum jo. Yo, guys, yo, wow. Nangtum bisa sedih, guys, jo. Jo, langsung aja lo, guys, jo. Jo. Wah. Di ave jang tu ya lo, mane la Karbi festival lo di. Kadokave ta jang po tahai meme ta thenglo, jala mati net ke do ke jo ladak la publicity office lo do. Non jo alangli ta do. Neli along rider, alangli ke rider lo dei, don atum. Nangli channel, nangli channel than lo, channel, channel. Ejang Rider. Ejang Rider. Nangtum kadokave sitame humri dam ik tha, la neli vlog channel nanglang de, ko tingkil don pu sitame. Alangli Ejang Rider, alangli ke hedi kedam lok lo. Vlogging hedi, lalo kedam lok lo po. Prabhu. Hello. Wow. Kardom dengdao Karbi Anglong. Eh, Prabhu. Jagannath Singh. Jagannath Singh. Jagannath के पानी आ गया। ओ भाई, पूरा भीड़ हो गया यार। पूरा दिमाग तो गरम हो गया। Guys, don atum arve jang dolo, neve abang ke hedi jo. Monit ong soli guys jo. Jo, ong soli jo, kadokave aphan sitame paklang lo, mane monit ong hoi kali neve ke hedi. Arve jang dolo alam abang ke. Alam abang ke jo, lapu nang sitame jo. Monit dopik jo, mane chejang je pilo. Anke non lo jo. Jo arat dopik lo pu. Mane arvi an sitame di arat dopik lo guys di. Kadokave sitame detail sitame video dam paklang lapu mane jo. Ho puta jo, amonit dopik jo, do.